Go. Chcielibyście hide and seek? No to zobaczymy, no najpierw wormsy, Tu jest jakiś naparstnik? Naparstnik? A jak to się mówi, naparstek? Nie wiem. Takie, Ej, co się dzieje? takie one. Twoja kolej. Dobra, jestem, czekaj, jak tu się chodziło? Tu się tak chodziło. Dobra, idę pierw po coś tam na dole. Zobaczymy, co to jest na dole. Co ja dostałem? Kurczę, Pinki. A tu jest 60 sekund runda. To jest źle, to jest zbyt długo, wiesz? To napraw. To napraw. No, dobra. No to musimy teraz wybrać broń. Jak ty byś mógł spaść do wody w sumie? Ty byś mógł spaść do wody. Dobra. Ja tutaj nie wylecę stąd. Dobra. To by to, wystarczyło to. Dobra. Nie! Polecisz! Poszło. Na intka. Blumsk! No i dobrze. No Masz tak jakąś średnio. swoją drużynę w ogóle stworzoną tak super? Miałem zrobione, miałem wąsy i fajne te imiona. Dobra, ja stąd muszę wyfurgnąć. Patrzcie w ogóle jakie ma wąsy. Czy Jak to jest wąs Izaka. Ty dokładnie. jesteś... Ty masz wąsy Izaka. Dobra, ja muszę stąd zrobić tak. W ogóle zobaczmy gdzie są nasi. Ty masz niebieskich, ja mam czerwonych tam u góry. To by nie starczy tego. A! Dobrze. I teraz Dziwny zrobimy twój robal. tak. Pryp. Takie klasyka tematy. Raczej klasyka. O! O kurde! Na Ale ostatnim się ładnie kunsku. Ach, Podobno mówili, zaraz przegrasz właśnie. O, ja mam, mistrz kebaba jest taki o jaki rubas, patrz. rubas. Dobra, spokojnie, ja cię zaraz tu pojadę. Bym ja ciebie tutaj... Co by ci tu wykonać? Basem mnie przyciśnij. I zaduś. Nie no dobra, zróbmy coś takiego. Ja ci nic za bardzo nie zrobię. Bo się boisz. Wiemy! Springło. I patrz, Ej, jak zjechał. a tam w tle jest ten, elektrociepłownia Szombierki. Się Tak, pojawiła. To jest elektrociepłownia. Siemaneczko Sebu, witam. Dobra. Telegaloty to są. Telegaloty, dokładnie. Dobra, musimy zastosować manewr wyfurganio. Czyli robimy tak. No co jest grane? O. Tak. I teraz manewr następujący. Raczej tak. Nie wiem, muszę pomyśleć. Może tak. Zobacz. Nie, no to w zamiast to w lewo? Ale byś nie spadł do wody. A nie, tam była woda, kurde. O nie, widzicie, Mikołaj jest niestety... Nie popatrzyłem. Jakiś nie ogar dzisiaj, nie ogar. O, a Pe- teraz pe- będzie powiedział zemsta. Dawid. Łodycz. Patrz, co się będzie działo. Ja cię już tak wcisnę w to, normalnie... Czekaj. Klasyka tematu. A nie, tam jest jednak grunt. Ej, what? Tyś to We- przeżył? No? Bo Aha. tam jest grunt, nie woda. Czekaj, skrzynka z bronią. O, Niklaus u góry, 30 HP. Moi Niż kochani, kebaba. gramy z Mikołajem dzisiaj na Nvidia, gramy w Wormsy, graliśmy już dzisiaj w bomby, no niestety musieliśmy zaprzestać, Bomby tak no średnio. bo trzeba jeszcze jedną osobę zdobyć do bomb. Także ani nic sobie nie ponagrywaliśmy, ani nic szaleństwa nie było. Prawdopodobnie po tym sobie Oje. jeszcze... Ojoj, ale Oje. dostałeś za 15. Jeszcze pogram. Bez sensu. O dobra, to ja już muszę tak cię to po prostu, wiesz, Ech, na spokojnie, nie? Na spokojnie, nie będziemy już szaleć. Ja bez żadnych dzikich ruchów. Dobra. Teraz na dole, bo to Kojfne. ciekawe. Gdzie ty masz jeszcze jednego? Nie masz już. Ja sobie zrobię tak, żeby można było... Dobra. I tutaj sobie wejdę, okej. Co No to to teraz za ty, ziomek. taktyka podstępna? Taktyka pana naleśnika. Taktyka cydrownika. Niklaus.
Ja wezmę sobie tak kasla. Monetki. Dobra. Ja wam powiem, że mam Mikołaj jest łasy na monetki. Bardzo. Łasy. Money, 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 tak? Tak było. O! O! Jakiś to zrobił. Is the sound of the police. Co by tu On zastosować? macha tak. O, on macha. A no. Tak, uhu. Czy to zadziała? Nie wiem, spróbujemy. No, come on. Nie! Nie! Bardzo dobrze. Bardzo dobrze. niedobrze, niedobrze. Dobra, i teraz mamy 37 życia. Gdzie jest Mikołaj? Najbliższy Mikołaj jest. A ty co ty jeden ci tylko został? A po ile Nie, ich było? dwóch. Nie, dwa, A dwa, tam dwa. jest na dole. To ja muszę to wypróbować jakoś, tak wyrzucić. Pere, pere. Mikołaj, Słucham. życzę ci wszystkiego najlepszego z okazji otrzymania granatu. No dzięki. A! A! Przeżyłeś to. Coś mnie uratował w sumie. No, źle położyłem. A w sumie wystarczyłoby może shotgunem. To teraz zobaczymy, czy ogarniesz. Spróbujemy. No ty to, w którym to kierunku? No nie mów. Źle to, ja już to widzę, że to źle leci. Dokładnie. Nie mów, że przeżyjesz. Znaczy, że ja przeżyję. O, jest! Kurde bele. I krótko. Nie miało Teraz być. Ja. O, dobra. To my musimy, moi drodzy, tutaj grubą artylerię teraz. Uhu. Dobra, patrz to. Taki rubasz, a tak się letko przyciąg. Co ty Powiem ci, kombinujesz? że szamanie? wesoło. Będzie wesoło. Wiesz co? Nie, tego nie zrobimy, bo to jest bez sensu. No to dobra, baw się dobrze. Nie! Dodge this. Ło, Poszedł. panie! Poszedł! Ło! Dobrze. Mnie aż w uszach. Telepło. No i teraz? Ja myślę, że ty walczysz do końca, co? Do samego końca walczysz. No walczę na coś, może się mam poddać jak... Nie wiem kto, ale... Nie poddam się. Czy to się idzie tam jakoś wbić? No! Pięknie. Nie patrzcie na to! Nie patrzcie na to. Nie patrzcie! Dobra, robimy rewanż na innej Bierę mapie. mnie! O Dobra, Boże! teraz czekaj, zrobimy krótszą rundę, bo było za dużo czasu. Dobra, zrób teraz, zrobimy na po O, lol. jednym wormsie więcej. Zrób. Dobra. Dodaj sobie wormsa jednego więcej. Dobra, zrób ready. O! Pon Buczku. Oh my god, to było dobre. Wszyscy na czacie kappę wpisują, A jeśli u mnie uważają, wszyscy że to pierę było mnie. mistrzowskie. Dobra, i teraz tak, wybierz elementy Niszczunio. krajobrazu. Obiekty fizyczne, trochę. O Boże. Kilka. Następnie zrobimy dwie wyspy, to będzie fajne, co? Zrobimy na To brzmi No nieźle. fajnie. Sounds Elo, elo, good. 2-0, siema Mateuszu. Dwie wyspy jeszcze raz. Czy można z wami zagrać? To poczekaj, jeszcze jeden zagramy 1 na 1. I motywy. Zrobimy motyw rewolucja przemysłowa. Dobra? To jak Nie, na jest- Śląsku. Chińskie coś, feudalna Japonia. Uuu. O nie, ale to Uuu. brzydko wygląda. Inkowie. O, Inkowie O. są fajni. Dobra, i teraz jeszcze stwórz losowy krajobraz z wykorzystaniem aktualne ustawienia. Dobra, to lecimy. To będzie dobra mapa. Weź taktykę Soushibo. Wszystkich malutkich albo geniuszy. Nie, właśnie fajna jest różnorodność, bo musi się przystosować jakoś przeciwnik. Dostosować. Surprise, supplies. Ja. Gdzie ty jesteś? No, a tutaj. Hopie, wszędzie. Malutki, pa jak popyla. Pik, pik. A ma ten hauer za wielki.
kurczę! Jeden życia, za bardzo skoczyłem. Nie, no No koniec za świata. bardzo. Koniec świata. Idzie, patrz. Stefan Wąs. Stefan. Glista z wąsem. No Dobra. ale... no idź no. Hyc. Co ja bym mógł zrobić? Coś fajnego? Nie no, ty nie wyciepniesz. Nie, no Wierzę w to, że w nie. klasykę pójdę raczej. A raczej dynamicik. Patrzcie go, patrzcie go, patrzcie go. O nie, jakie kopertki. Łona I jeszcze podmina. i do wody! Nie, Ej, nie wypał. czemu? Nie wypał. Nie wypał. Spokojnie, spokojnie. Tam się nie uruchamiaj za bardzo. No dobra. Ja się muszę stąd O, nie dolecę tam. Nie dolecę tam. Bo jest zaruby. Spokojnie. Come on then. Pyp. Ja muszę się ukryć, wiesz? Ja się muszę ukryć, kurczę, bo... Hurry. Ja nie mogę na to patrzeć. Dobra. Ukryłem się. Dobra, koniec rundy. Co tam u was słychać, widzowie? Ja dzisiaj jestem do 23. Na razie gramy w Wormsy. Graliśmy już w 2 gry. Patrz, już godzinę gramy, już jest 9. Jeszcze jesteśmy Rzeczywiście. przez 2 godziny, moi drodzy, przez 2. Ja jestem przynajmniej. I co będziemy grać jeszcze? No na pewno jeszcze coś w jakieś gry multiplayer. Ło! Wow, niestety. Z pipcuch. K1 zobaczymy. Czekaj, mocarzyk. Ty jesteś... Gdzie ty jesteś? Nade mną? 80 życia tylko masz? Jak to się w ogóle stało? Aha. Aha, nie można pod wodą. Czekaj. Uwaga. Dobra. Ale... Ach! Poszło. Łopanie. Zobacz, jak zatonąłeś. 70. A nie wiem, ile ci zabierze, jeśli będziesz się topił. Siema Darwi, cześć. Zobaczcie, jak Mikołaj w ogóle... Mikołaj, powiedz mi, czy ty na przykład, jak był deszcz kiedyś, byłeś mały, czy ty w ogóle wychodziłeś i męczyłeś glizdy na deszczu? Zawsze. Znaczy po deszczu w sumie. O nie! Coś ty zrobił! O hopie! Idealiozo. Nie, No! Nie wypał, nie wypał. Czemu? O nie. Czekaj, ja bym zrobił coś wesołego. Ale z drugiej strony, ty masz niebieskich, tak? Nie. A. No dobra. Nie. Nie. Klasyka tematu. Kina akcji. Uwaga. Jedziemy. Ach! Fajnie pierło. Dobra, ja tutaj koło was będę. Patrz, utopiłeś Nie! się! Utopiłeś się! Tak, utopiłeś się. Aż się dokładnie. woda zabelącała. O, sypało. Zaszelątała. Siema Aniu, cześć, witam cię. Kurde, nie mogę tego tak Apek. zrobić. Gramy, widzicie, w robaczki. Gramy w robaczki. There is too much of ryzyko. Ej, ale ty jesteś gruby chyba, to jest grubasek. A nie, on był spoko. No czemu? On się jak rozciągnął. Głupio. Co to? Ej, zginąłem Coś też, walło. ja zginąłem, A. utopiłem się. Jest remis na razie. Bardzo dobrze. O, pieniążek, nie. Teraz ja. Pan pieniążek. No i biorę pieniążek. Za pieniążki, aha, bo ci nie powiedziałem. Te pieniążki to jest taka waluta, że jak będziesz miał ich więcej, to możesz odblokować sobie jakąś broń. Ale to musisz ich trochę zebrać, żeby odblokować coś fajnego. Aha. Czekaj, ty masz... Niebieskich.
Cześć Mexus, Kurde, witam cię. może by się udało. Dobra, ja sprawdzę. Mega moździerzem, dobra? O ciulingesus. Hopie, ale wyrażenia, wiesz co? Uwaga, jedymy. Kurczę, uderzyłem się. No tak, Mogłem no tak się nie średnio. uderzać. No mogłem się nie uderzać. No tak średnio, panie Dawidzie. Słabo. Co ja mogę tutaj? Niewiele. Panie Mikołaj. Niewiele, Jak pan a w może? zasadzie nic. Niewiele ci mogę dać, tak? Ale wiele bym chciał. Uwaga, startuje operacja kosmiczna. Niklaus dokuje na Księżycu. Zadokował. Teraz pokaż. Pokaż Teraz- jak rozwiążesz sytuację. Zastanawiam się właśnie. Jakoś rozwiążę. A! Taktycznie, klasycznie. O No! panie, aż mnie pierło. Czy ty nie wiedziałeś, że za blisko stoisz? To było Zrobiliście- zrobione naumyślnie. Mhm. Ehe. No to cóż, no. Cóż, Ja kontynuuję moje dzieło zniszczenia. podkopy tak zwane. No jesteśmy na Śląsku. Czyli generalnie XX, podkop. XXI wieku. Generalnie grube federowanie. Na Śląsku ludzi zastąpiły glizdy, No, bo to jest post-apo, To jest- taki fallout. Apo. Post gruba. Pozdro dla kumatych. Czy ja mam tutaj... Nie mam co bym chciał. Też bym chciał złoty strzał. No nie wiem, no. Co ja mogę? Nie no, kamikazy to nie. Waham się. Co to Waham za się. leszczyk tutaj? Co ty mu Hyp. robisz? Mikołaj, uciekaj! Ty wiesz, że możesz skakać w tej grze? Wiem, ale mi niewygodnie. O, skrzynka na drzezinki. Kurde bele. Dobra, to teraz... Gdzie masz jakiegoś ziombla? Dobra, jedziemy. Ja sobie zbiorę skrzyneczki. Fiński Blitzkrieg dostałem broń. Nie wiem co to jest. O! Brzmi... Uuu. Umfal. Uuu. Gdzieś fiński Blitz... O, to jest to. A ja bym mógł tam tak- Blitzkrieg. Mógłbym zrobić coś Kurczę, fajnego, nie wiem ale tam. się trochę cykam. No to z liną, użyj liny. U góry, nie na dole, co ty to? Mikołaj. No, No, nie sięga. O. no zobaczymy zaraz. Ewenciuli. 25 sekund, Mikołaj. Tylko, że nie wyjdę stąd chyba. Albo... Dawno, nie Tam, grałaś Aniu dawno już włączy. O, O panie. nie, o nie, o nie. O, tak. Ja muszę teraz tych O! dwóch tam... Nie! Kurde O. bele. Myślę... Dobra, idę po monetę. Dobra. Musimy wykończyć takim, Ale się takim zwykłym zachichrał. sposobem. Czekaj, bo jest mało czasu. Jest mało czasu. Co to jest? Atak z powietrza. To O, nie panie. można by. Trochę Ja kultury. nie wiem jak się zmieniało. O, dobra. Jak jest wiatr? Okej, jest wiatr, jest w tą. Dobra, uwaga! To ci się nie uda. Szykuj się! Nie uda się. Dobrze. Trochę się udało. No, oberwałeś. Coś tam O, oberwałeś. coś... Woda się teraz nalewa. Woda? O ja. A ja bym mógł tutaj w sumie się dospawać do ciebie i ci zrobić jakieś ała. Mm, Zasadniczo. to spawać się, ale zastanów się, czy pod wodą można spawać. No właśnie. W ogóle mam 20 monet. Co bym mógł kupić za 20 Dobra, monet? czy ja mogę bym tutaj mógł zrobić kupić? gdzieś coś, ktoś, jakoś... Bunkrołamacz! Tam to nie wejdzie. Mina? Małpka? A, co robi ja bym mógł małpka? zrobić? Lata małpa. A co robi teleportoblaster, bo ja go nie używałem Jaki masz nigdy. kod na G2A? Jaki kod na G2A? Bonkol. Kod na G2A mam. O, ty Lol. się przeteleportowałeś! O, To nie wiedziałeś, co to prawie, jest? prawie, nie no wiedziałem, ale nie wiedziałem do końca jak to działa. Let's go. Dobra.
Atak napalmowy to jest stąd. Me next. I'm on it. Dobra. To jest bardzo ryzykowne, więc zrobię coś takiego. Uwaga, szykuj się. Move it. Powinno wystarczyć. A, No dzięki. minimalnie za wysoko. 20. Przeżył. Kurczaczek. Ale stare Wormsy, pamiętasz stare Wormsy jak się grało? No w szkole myśmy Pamiętam. grali. Ale się w szkole grało, moi drodzy, w stare Wormsy. Dajcie znać, napiszcie na czacie, moi drodzy, w które zagrywaliście się najczęściej. Czy to były Wormsy jakieś tradycyjne, World Party, czy to były jakieś Armagedony, czy... co tam jeszcze było, nie wiem. No te dwa, dużo. World Party i Armageddon to były najbardziej. A jeszcze były potem w 3D takie Wormsy, nie? Ale mi się nie podobały. Mi się akurat nie podobały te 3D. One były takie bardzo niefajne. A, mojego też ma zło. Move it. You'll regret that. Kurde bele. Pójść skrzynka. Dobra. Jak was wykończyć teraz? To jest pytanie. Żeby wszystkich wykończyć. Dobra. Jest szansa na szympansa. I uważaj, teraz będzie ważna rzecz. Pacza. Zacznę od... Ach, kurczę. Hits. O podłogę. Dobra. Dobra. I od No tego. brzydko. I teraz do góry. Dobra. Uważaj. Brzydko. Come on then. Dobra. Powinno wystarczyć. Ach, I zostały ci 2 wormsiki. Ten ma mało życia, a teraz tego masz zatopionego chyba. Winfrida. Armageddon, najwięcej ludzi grało w Armageddon. World Party też w sumie. No, World Party... Czym się różniły zasadniczo? Które ja były już powiem pierwsze? szczerze, nie pamiętam. No. Patera. No nie! Aś zrobił, a teraz mój ruch. A on ci zrobił bla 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 bla. bla. Just you wait. Dobra. A nie, to teraz ten będzie. To ja muszę zamienić Wormsa. Leszczyk. Jak sama nazwa mówi. Dobra, uważaj teraz. Uważam. Ło, panie! Ja nie mogę przejść! Woda mi blokuje. Dobra, Jolo. Nie! Poszli! Jako dziura! O panie, aż się wylało wszystko. Ej, i teraz nie jest śmiesznie, bo patrz. Jest twój ostatni worm został. O matko, ale nie, ja Fajnie. myślałem... Fanie pierło. No, Jak to mawiają? tyla. O, ale się fajnie ustawiłeś. Nie. Musimy wypróbować to. Średnio. Uwaga, uwaga. Teraz wykupimy sobie latanie. Ech. Teraz, mój drogi kolego, Co to za banana ty tam masz? Nie. uważaj. Pierę. No fajnie. Poszło! No, ale to był Aż plejsik. Moi drodzy, plejsik. Minus No. 126. GG. Powiem tak. Chcesz jeszcze rewanż? Cufem, ja chcę jeszcze jeden. Ja nie wiem jaki jest tryb robal, nie? Znaczy zoo, przepraszam, to jest tryb zoo. Jakie tu są zwierzęta! Zobacz, mamy bronię zwierzęta. Poważnie? O kurde, Faktycznie. skunksy, krety,
Chiński Pistolety! Blitzkrieg, Ho! bizon, super owca, osiołek bojowy, Osiołek bojowy. małpa latająca. Małpa. A nie wiem co robi wyrównywacz, moi drodzy. Wyrównuje chyba HP wszystkim Move na it. mapie. Dobra. Co ja mogę ci zrobić, synu, sam? Kuku. A, słabe zagranie będzie. Słabe? Oczywiście. 3, 2, 1. Ale poszło. A! Takie se. Leave me alone. Kaje Bojten. Sam tukaj. Teraz ja. Ej, jajko ma 50 życia? O co chodzi z tym jajkiem? Nie wiem. Pieron wie. Dobra. Super owcy nie można użyć, skunksa nie można użyć. Tego mogę użyć. A tam jest, widziałeś w tle? Wulkan Etna. Wulkan Etyna. Etyna. Uwaga. O kurde, gdzie tutaj poleciał? O panie. Co się to stanęło? To jest żubr z Nie. puszczy. Pa, jajo! To jajko. Jajo się kulo! O, Nie, no to był fail tygodnia. To był fail tygodnia. Szczasło moi cię drodzy. jajo. To No był to- fail. Że tak powiem, niezłe jaja. Czemu on w tym kierunku poleciał? A, bo ja byłem odwrócony w tym kierunku? Pa, teraz jest takie pytanie. No, Czy stąd idzie cylnąć cię rakietą? no można. Ej, to jest było słabe. O, jeszcze ja się zatrułem. Dobra, ale ja wyjdę z tego. Będzie dobrze. Haciu, aż se O prychnął. nie, mistrz kebaba. No nie, no to już muszę wykonać. To jest egzekucja w tym momencie. To jest. Czekaj, gra mi się zminimalizowała. Już powracam. Dobra, jestem. Okej. Trzeba kulać, a nie ciepać. Nie, Dawid Łostow, nie rób tak! Nie! Dobra. Musiałem. Tąknął Musiałem się. to ogarnąć. On się tąknął jak kluska w zołzie. Mhm. Na obiad oczywiście. No dobra. Teraz. No tak średnio, bym powiedział. Czy będzie H1? Będzie. Po Wormsach. Czy chciałbyś, Dawid, ślecieć tam na dół? Nie. To jest, Nie. to zdecydowanie inną opcję mi zaproponuj. Pa, normalnie mafia. To? To To była tak. mafia? Chyba ze Sosnowca. O, kolego, O, Uważaj. Dobra. Czy uważaj. to klucz do zwycięstwa? surprise. Dobra, biorę monetę. Nice. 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 W sumie trzeba cię metodą małych kroczków. Z kunksem. Powiem ci przebiegle. Śmierdząca sprawa. No. I dostałeś z wybuchu jeszcze chyba. I teraz się zatruł i będzie żyganie. 35. No i będziesz teraz zatruty. To ma być, No, patrz, to to jest jest S. Ma być ma być stary stan gry w ogóle. On it. Będą skasowane wszystkie rzeczy. Wszystkie global inventory będzie Nie umiem skasowane wskoczyć. i będzie alfa w ogóle Warzy. To będziemy grać, co nie? Mhm. Trzeba będzie. O panie, I'm out of here. średnio. No, czemu on mi się tak odbija jakoś śmiesznie? Trzecia pozostało lin 5. Zrób jakąś szaloną akcję ze zwierzątkiem. A. Popatrz, co ty- 2 razy shift. Czekaj. Jako 4 liny, moi drodzy. Dobra, Po dobra. prostu. Co ja tutaj mam? No ja nie wiem, jak te zwierzęta działają, to się trochę boję używać. Mogę cię ościelać co najwyżej. Nie, No, czas chyba mi się nie. skończył! Nie zdążyłem. Dobra, Kurde, leszczyk. bele. Leszczyk jest u góry. Teraz mamy zwierzątka. Odblokowało się jedno. To myślę, że to jest najwyższy czas, wiesz? Czas zastrzelić zabawę. nas. Uwaga.
No, one tak nie działają, jakbym chciał. No właśnie. Mówiłem, coś z nimi jest nie Tintyn. Dobra. Nie, gdzie ta owca To poszła? była dzika owca z buszu chyba. To była dzika owca. Ej, O, ale wyglądasz jak Shrek zielony. kolego. A tu nie ma pałki. Teraz za to, żeś mnie zatruł. Co ja mogę zrobić? No. Dawaj, dawaj, dawaj. Może tak? O, o, o! O Kurde. nie. Tam był sufit. Just you wait. Session. Dobra. To musi się już udać. Niklaus, ty możesz tam za dużo narozrabiasz. Session. Ja cię troszkę tutaj przytemperuję. I'm out of here. Dobra. Tylko się boję, że ta owca wskoczy tutaj niepotrzebnie. One są nieprzewidywalne. Nie, nie, nie. Dobra, dobra, okej, Kurde, okej, bele. oberwałem, ale żyję. Ach. Nice. Bye bye. Let's go. Czy ta mina, teraz pytanie, czy ona działa? No ona działa, działa. Nie działa. A bo ty nie wiesz, to ci zdradzę. Jak jest mały wormsik, to on tak cichutko chodzi, że wiesz, że mina nie reaguje. No A papa. jak dużym wormsem grasz, no No to dobra. nie trafisz. Ajaja. Trefią. Oko za oko, Ząb za ząb. ząb za ząb. I'm on it. No dobra. Co my tutaj mamy? Ferowca. Gdzie ty masz twoich? No dobra. Sprawdźmy to. Let's go. Uwaga. O panie. O panie. O nie! O nie! Poszło. O nie! Ale nie bezpośrednio. Aż w siebie, zatonęła, aż niestety. zatonęła bomba. No to teraz pojedynek na latające owce. Nie no, ja tutaj to bardziej tak Za ile klasycznie wormsy bym się to kończą? rozwiązał. Wormsy trwają wiecznie w naszych sercach. Ale Wormsy, słuchaj, za spokojnie, spokojnie. Zaraz zmienimy grę. Let's go. To już? Co to jest? Fiński Blitzkrieg. Kurde, nie wiem jak to działa. Coś jest namierzane. W każdym razie. Coś jest namierzane. Coś się Co namierza. to robi małpka? Skrzydlata małpa. Aha, skrzydlata małpa robi coś takiego. Sprawdźmy to. Pewnie a. O panie! Co to? Co to się dzieje? Ble? Kurczę, jakie było słabe! Bo Co to? ona ci postawiła... Kieł. O nie, Albo ona jakiś ci kieł postawiła. Bawoła. To ja nie wiedziałem nawet. No to ja tak klasycznie raczej. A! Klasyka gatunku. Dokładnie, kina akcji. Leave me alone. No, chyba przegram ten pojedynek. Chyba, że się postaram zaraz. Czekaj, Nie, pewnie coś mi się jeszcze zdarzy takiego, że... I oto ja sobie zacisnę. wyrównywacz. Użyjemy wyrównywacza. Ech, Jak to działa, nie wiem. What? Nie! Opa! To Pa jak się zadziałało w uratował. ogóle? Nie wiem jak to miało działać, ale chyba dobrze zadziałało. Coś tam zadziałało. Ej, pa, a tyś mi go zablokował. Jest! On nie umie, on Super. teraz nie umie wejść. No i super. Witam cię, Bruwen. Cześć, cześć. Mocarzyku. Co ci mogę zrobić? Pa! Pa, co ci zrobię. To małpę mi zrobisz? Czy to się uda? Widzę, że skrzydlatą małpę dzwonisz. Może być tak. No ale to jeszcze, to jak wybierzesz, to potem dopiero małpa. Teraz przylatuje i teraz wybierasz. Mogę tak? No, możesz. Kieł wpadł. Nie, nie wpadł. No tak średniawo. No, dla mnie bomba. No, do mnie nie. Teraz tak by trzeba ci zrobić, abyś spadł. Abyś spadł. Dobra, może zrobimy coś takiego.
Może przeskoczy ta owca. Nie przeskoczy, nie. Nie! Ale poszłet. Poszłet. Scarlet poszłet. To taki nalot. Aha, to taki nalot. Blitzkrieg to taki nalot. O, No, panie. zobaczmy. O, panie. Musisz teraz się postarać. Moi drodzy, ja wam przedstawię sytuację, jak to wygląda. Mianowicie, ja mam czterech zawodników, a ty masz tylko Nie wiem, jak to działa ta Czech. owca za bardzo. 3 zawodników. I powiem ci... I powiem ci, że masz więcej życia na nich. Nie, nie, nie! Jak to dobrze, że Mikołaj jeszcze nie wie dokładnie jak, co, No gdzie. nie, bo ja w to grałem też raz wcześniej może. Ja w nic w ogóle nie gram. Ja gram tylko w H1 umiem Dobra, grać. go. Pa, nie walnie, nie walnie! O nie! O, pieronie jasny! Co to się... Nie! O! Jeszcze we mnie walnęło! O, pieronie! Pół małpy. Całą pół małpy mapę przeorało. przeżyło. O, jeszcze ogień się zrobił. Masakracja. Teraz One Mikołaj. się tak chichrają wrednie. Nie, Bruwen, zaraz będziemy grali w Hayden. Nocne granie. Kurde bele, co zrobić tutaj mam? Nie, Rust, ja wam powiem, że Rust mi się znudził, bo mi się podobała tak ta stara wersja Rusta, chociaż teraz ten Rust jest niesamowicie rozwinięty, tak? Tam jest bardzo dużo rzeczy do roboty, tam jest bardzo dużo rzeczy do craftingu, ale jednak jakoś minął moim zdaniem ten czas Rusta. Ja wiem, że dużo osób gra w to, ale jakoś już po prostu Czyli ten mi się to hype wydarzyło. minął i też... Nie do Oho, ognia! Jaki głupi! jaki głuptaś. Odpalił się. No dobra, no to co ci poradzę. Może zakończmy tę Lol. sytuację. Zakończmy to po naszemu. Tę farsę. Ech. Uważaj. Paszaj. Paszaj. Sia. Nie! Nie! Nie wierzę w to, ja po prostu tak prostą sytuację zepsułem. Czy będzie z widzami? No nie, nie będzie. Powiem chyba. jedno. Dobrze. Nie masz, Szymon, witam cię. Bardzoś to dobrze zrobił. Ale byłaby szansa, myślę. A jednak nie byłaby szansa. Co ja bym, jakbym tak wymierzył, ale to by trzeba było. No. Kurde bele. To musiała być mega precyzja. Żeby to tak. Takim, że tak powiem, lobem wpadło. O! No! Ten Mikołaj. Trochę zaletko, trochę zaletko. Dobra. to Ale już minimalnie. Tak, to już tak nie może być. Cześć Mateusz, O witaj, witaj. nie! O nie! O nie! O nie! O nie! O nie! 3 tutaj mam! Mikołaj, co zrobić? Co zrobić? Nie to! Tak nie rób! Tak nie rób! Czekaj. Czekaj. Dobra. Nie, Uwaga. nie wolno! No. Kurczę. Tu mam 3 już, to jest masakra. Nie dam rady. Pa! Ris. A nie, Nie. to idzie nie. przejść tu. Pa! Pa! Nie. Pa! Nie. Nie ma opcji. Nie ma opcji. Ja tu mam 3 ostatnich na dole. A ty w siebie walniesz, Mikołaj, nie rób tak. Ej, serio, ale nie, ja ci nie żartuję teraz. Tak. No. Ustaw sobie na 1, 2, 3 po jakim No czasie nie! No Bardzo dobrze. za mocno! Patrz, Nie. pokażę ci sztukę. Nie patrzcie A, na nie- to! nie mogę się- Nie było tego! Co ty to niby robisz?
Co na warzywo. No tak troszkę. O kurde, swojego utopiłem. Ech. Dobra, Kulać, nie tak się ciepać. kończy. Nie posłuchałem. No nie no. No to tyle. Moi drodzy. Ej. Pięknie. Ale powiem ci, że teraz było wyrównane. Jak mój poguje, patrz, jak mój szaleje. Tak, se wyrównane.